Senza i-throwback ke bethunani kaMakhumalo noMpilo Entle apho uMakhumalo wayechaza i-fight yakhe noMpilo apho wathetha into ekhubekisayo kakhulu kuye. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. uMpilo Entle ke siyazi uba yintombi katata uMusamseleku ekhuliswe okanye ekhuliswa nguMakhumalo. uMpilo Entle unaye umamakhe onguThobile naye, kodwa ke oko wehlala noMakhumalo from the age of 7 years. uMpilo Entle ke wayene 18th birthday yakhe ku-season 5, it was episode 12. Ifamily ke yonke ikhona, ifamily kaMakhumalo, ifamily yonke yakwaMseleku. Waphakama ke uMakhumalo wachaza uba wathi nje eqala umbona uMpilo kwaMseleku wazixelela uba lo umntana uzamthatha amkhulise, and ke ngoku ngela xesha uthi wayengayazi uba kanti uMpilo uyawuphela eba nguye qha umntana amkhulisayo njengoba kude kwafikela ngoku kweli thuba bakulo ngokuba uMakhumalo engekabi namntana wakhe. Uthi ke abantu bembiza ngoba uforward ngoba wade waya nakulo Mpilo Entle ethetha nabantu bakulo Mpilo family kamamakhe bavuma ke bangamkhulisa uMpilo. Then ke uthi kukhona apho bakhe baxabana kakhulu, and then uthi wakhupha amazwi ahlabekisayo aqhela ukhutshwa si-stepmother. Uthi wathi kuMpilo uba ungolu hlobo kanye kunje kuba engamzali. Uthi ke wothuswa yinto eyathethwa nguMpilo kuye. uMpilo waphendula wathi mna bendingasayazi loo nto leyo uba awundizali. Uthi uMakhumalo warealiza ngaloo mini uba tshini uMpilo uziva ngolu hlobo naye aziva ngalo ngaye. Uthi uMakhumalo akaziva ngathi uMpilo akamzali, akayo-biological mother yakhe. Uthi from that day ke oko ke baba kwipage A1 umthatha as uyintombi yakhe ayizalayo, naye uMpilo umthatha as uMakhumalo ngumama wakhe amzalayo. NoMacele ke bethunani waye wathetha kakuhle kakhulu, wathi akukho lula for us women to raise abantwana bamadoda. Umntu ngaske ngcono ayothatha umntana kwi-orphanage kunoba akhulise umntana endoda, kodwa ke nakuMakhumalo uyakwazi uyenza loo nto leyo without complaining. uMacele ke wayethetha kuba naye eyazi le nto ngoba naye ukhulise uSne, so naye ke wayekhomenta from experience. Now utata uMusamseleku ke naye wathetha wamxela uMpilo wathi Mpilo, uMakhumalo ewe awuyinto, kodwa noba kungenzeka ntoni na kolu hambo lwenu, noba kungakho ukuxabana okukhoyo, uboze uthathe icala likaMakhumalo. Even if nam singaxabana okanye kwenzeke ntoni, uboze uthathe icala kaMakhumalo ngoba kule ndawo kuyo nje ngenxa kaMakhumalo. Uyakhumbula uba mna ndingumntu ostubborn, kwa uba wena ubheke esikolweni mhlawumbi ke kwi-private school or whatever kwakunzima, ngoku ndinemali yaba nguMakhumalo oyimelayo loo nto leyo. So uboyikhumbula ke loo nto leyo. uMakhumalo akatyali, kodwa izinto akwenzele zona akekho umnye stepmother nje ebengazenza ezonto. So ke bethunani intle kakhulu ke i-relationship kaMpilo noMakhumalo, and it was so beautiful to watch ke bem-appreciator kwaMseleku. Babekhona ke nomayeni nomangwabe bathetha amazwi amahle kuMpilo. Kumnandi man. Khanetsho ke nini banicinga ntoni ngale video? uMamgobhozi uzomane senza ke ezi throwback. Nanibona kwivideo elandelayo. Bye.